أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Menyambung lagi kita masalah daripada tata cara memandikan orang mati atau memandikan mayit. Minta maaf ulun lah, talambat saparapat jam. Habis baurut tadi ulun ka Kelayan sana. Baurut dikira satumat ni baurut, makanya asalnya kaasikan mamicik awak. Ini beberapa hari ini pian ulun di atas tulang ekor ni nah, sakit, atas sulbi kah. Nah, biasanya jar urang bahari itu mun sakit sulbi itu 40 hari lagi mati. Nah, dasar urang bahari kaya itu. Ya Allah. Doakan mudahan panjang umur. Ini hanyar kawa batagap bujurnya hanyar kawa. Di atas lain pinggang, lain pian di atas tulang sulbi lah, ada tulang ekor lah di situnya. Imbah bangun barabah timbul maringit langsung, napa kah. Jadi bajalan gin babungkukan, sambahyang babaya kawa. Jadi paksakan ai tadi baurut satumat ulun daripada nang tambah parah. Maka mbah ni pulang malam kan katiya maajar pulang, jaka kadada pangajian malam. Ya, kita sambung aja. Kemudian maka dibalut telunjuk tangan kiri dengan kain basah, maka disiwakkan akan dia seperti kelakuan bersiwak orang yang hidup. Jadi imbah semalam lah dibarasihi sudah nang segala tempat keluarnya najis nih, muka belakang. Nah, sudah bersih dah, lalu disiwakakan. Nah, menyiwakinya bukan pakai alat siwak itu, kada. Tapi apa, kain dibungkus di telunjuk tangan. Nah, minta tah. Kainnya itu kain basah lalu digosokakan ka gigi. Kaya orang basiwak pang kaya apa? Kan sudah jua kalo tata cara basiwak dipadahi. Nah, dipakaiakan siwak seperti itu jua. Nya kukurang labih haja pian lawan orang nang hidup tu gawiannya kukurang labih haja. Nah, cuman bedanya apabila orang sudah meninggal ni saurang nang manggawiakan. Minta ada orang hidup kan manggawi saurang. Nah, apabila sudah orang meninggal ini, nah, maka orang nang manggawiakan. Nah, makanya selagi hidup apa aja nang kawa digawi, gawi dahulu. Nah, sembahyang, kawa kalo masih manggawi, gawi dahulu. Mun sudah meninggal, biar handak sembahyang, orang nang manyambahyangi. Sunnah-sunnah seperti bersiwak, itu kain basah lalu digosokakan ka gigi. Kaya orang basiwak pang kaya apa? Kan sudah jua kalo tata cara basiwak dipadahi. Nah, dipakaiakan siwak seperti itu jua. Nya kukurang labih haja pian lawan orang nang hidup tu gawiannya kukurang labih haja. Nah, cuman bedanya apabila orang sudah meninggal ni saurang nang manggawiakan. Minta ada orang hidup kan manggawi saurang. Nah, apabila sudah orang meninggal ini, nah, maka orang nang manggawiakan. Nah, makanya selagi hidup Apa aja nang kawa digawi, gawi dahulu. Nah, sembahyang, kawa kalo masih menggawi, gawi dahulu. Mun sudah meninggal, biar handak sembahyang, orang nang menyembahyangi. Sunnah-sunnah seperti bersiwak nih. Tampulu masih ada waktu, tampulu masih hidup, tampulu masih kawa dipakai. Bah, sesekali barang. Dalam nang lima kali sembahyang tu, sekali sembahyang barang menggunakan siwak. Dalam berwudu nang berkali-kali tu sekali barang. Minta. Sekira ada keterikatan kita lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab Rasulullah itu kaina sidin maminandui umatnya malalui gawian sunnah nang digawi. Semakin banyak dan semakin rancak menggawi sunnah, semakin pinandu Rasulullah. Dari zaman Rasulullah sampai hari kiamat kan sabarataan umat Rasulullah. Cuman nang diingat oleh Rasulullah, nang dipilih oleh Rasulullah, umat-umatnya nang hakun maasi lawan Rasulullah. Termasuk nang masuk ke dalam surga, tah. Termasuk nang masuk ke dalam surga, tah, sebab jaminan Rasulullah dah, umat Rasulullah nang maasi itu pasti jar Rasulullah masuk surga. Kullu ummati dakhalal jannah. Setiap umat aku itu jar Rasulullah masuk surga. Siapapun nih lah, kita lah selagi umat Rasulullah, mau nang berjualan, mau nang beisi pangkat, mau nang ungut-ungut di rumah, mau nang maajar, semuanya adalah umat Rasulullah dan semuanya berhak masuk ke dalam surganya Allah. Nah, lalat masuk, masuk, masuk. Lalat itu jelek apabila masuk ke dalam banyu, lalat lah, culupakan, habisakan awaknya sabarataan, hanyar dikeluarakan. Nah, jangan langsung dikeluarakan, culupakan barataan awaknya, hanyar dikeluarakan. Sebab lalat itu, ujar, sabalah sayapnya membawa penyakit, sabalah membawa penawarnya. Jadi, apabila masuk, culupakan. Kada najis lah, guru. Mun inya kada mati, napa jadi najis? Samut tuh, kada apa-apa, buangi samutnya. Nah, lain samut di awak lah. Samut mati di awak bawa sembahyang kada sah. Kenapa? Bangkai, najis, kada bangkai. Nah, minta dah. Mun kada malihat tuh lain kisah lah, mun kada malihat tuh dalam kantong apa, makanya dipapai lo. Nah, mun dalam banyu inya dimaapakan. Samut kan inya dalam banyu mati, maka dimaapakan karena inya kada berdarah. Minta. Tapi apabila dibawa sembahyang bangkai samut tetap aja najis hukumnya. Banyak kada tahu ngitu tah. Nah, jadi ujar Rasulullah, seluruh umat aku itu nang maasi masuk ke dalam surga. Minta tah. Nggih. Kebanyakan ulama menyebutakan diqadha, apa, diulangi sembahyangnya. Nah, minta diulangi, tapi boleh kaina-kaina, artinya kaina-kaina sembahyang kaina Johor nih, arah ajan 12.30 langsung sembahyang. Minta kalau habis itu imbah itu hanyar malihat samutnya. Sudah ai buang ai. Dibolehakan jar kaina-kaina manggawinya barang ai kaina jadi 2.30 kah pulang manggawi karena koler nih sudah, uyuh sudah, dan kada berdosa. Minta dah. Biasanya kan kita apabila mendengar orang ajan sembahyang, minta dah, berdosa kalau malalambati, balalambat kaina gin dahulu sembahyang, ya, minta. Makanya pakaian-pakaian sembahyang itu jadi dikhususakan. Nah, dipilih dikhususakan. Jangan nang ngitu-ngitu aja, ke pasar nang ngitu dastarnya. Bagawian nang ngitu dastarnya, guring ngitu jua dastarnya. Ya Allah. Ih, mah. Malalu jua. Nah, jadi kita ini sebenarnya masuk surga kecuali nang kada hakun. Itu aja siapa nang kada hakun, nang kada maasi lawan Rasulullah. Ya Allah. Dan jangan dibukakan giginya supaya jangan termasuk air surga kecuali nang kada hakun. Itu ja siapa nang kada hakun, nang kada maasi lawan Rasulullah. Ya Allah. Dan jangan dibukakan giginya supaya jangan termasuk air ke dalam perutnya. Jadi memakaiakan siwak itu, nya orang meninggal tu gigi sidin tu rapat, biasanya rapat gigi tu nah. Dipakaiakan, jangan dipaksa dibuka gigi, jangan sampai terbuka gigi sidin. Mun dasar kadada pang giginya, nah, itu lain kisah. Iih. Nah, bah. Mun kadada giginya, dah. Jadi nang begigi palsu tu lah, nang kawa dicabut, cabut tu orang meninggal dah. Sekira kada tabawa harta benda dunia. Asal kada menyakitakan, soalnya napa yo, ada nang orang bepasang gigi ini nang betajak. Kaya ulun ni betajak sebuting ada gigi nah, betajak. Nah, bemasuk ke dalamnya, kada nang betempel tu kada, lain nang bekawat kaya ngini jar, ini bekawat tu aja dah. Ini, nah, nang ulun ada sebuting betajak dan ulun sudah meamanahi seberataan kulawarga ulun, anak-anak ulun, artinya mun aku meninggal, ulun cabutakan gigiku, biar aja sakit kada apa-apa. Karena mun kawa jangan sampai tabawa harta benda dunia. Nah, jadi jangan dibuka muntung sidin, biar aja tetap aja nah pakaiakan siwak seperti biasa. Pakai tangan kiri lah, jangan tangan kanan, tangan kiri nang memakaiakan siwak tu tadi. Supaya kada masuk banyu, kada masuk banyu, kambuh pulang parut sidin, bisa keluar pulang najis kena. Memang kada wajib nang kaya ini, tapi perhatiannya ulama kita bahari, dah. Nah, perhatiannya ulama-ulama bahari. Kemudian maka disucikan kedua liang hidung mayit, nah, dibarasihi pulang. Lubang hidung sidin barasihi. Nang kaya apa cara membarasihinya? Dengan kelingking yang basah, kada bakakainan tu, nih kelingking. Tahu kalo? Nah, basahi kelingking, dibarasihakan nang napa ngaran hidung sidin, napa, termasuk napa ngarannya hingus sidin kah, ada. Nah, tu pembarasihnya pakai jari kelingking. Karena jari kelingking jari nang paling halus. Ento tah. Dan tangan kiri dibasahi dahulu, jangan sekaring-karingnya. Supaya keluar barang yang ada di dalam hidungnya daripada cemar. Nah, jadi hilangan hingus. Napa? Karena orang meninggal itu, mun masih sehari dua hari, masih ada kemungkinan talinga batahi masih ada, tahi mata masih ada. Minta karena inya masih apa ya, organ ini masih ada nang berfungsi lagi, kada bujur-bujur mati. Kemudian maka diwudukan akan mayit itu seperti wudu orang yang hidup tiga kali, serta dikumur-kumuri dan dimasukkan air ke hidungnya. Dan hendaklah diniatkan wudu sunnah mandi jua. Nah, jadi diwuduakan imbah tuntung, misalnya dibarasihi sudah nang najis-najisnya tah, nang darah ada barasihi, segala nang kamaluan sidin sudah dibarasihi, lalu dipakaiakan siwak. Imbah itu diwuduakan sidin. Nah, nang memandiakan, nang mewuduakan, nah, diniatakan sahajaku, apa, mewudukan mayit ini sunnah mati karena Allah Ta'ala, tetap diniatakan, dan kaya gawian orang mewudu biasa tah. Dikumurakan. Nah, dimasukakan banyu tu sedikit lah. Nah, cuman kena jar awak ni kena ditagakakan awak sidin, sekira banyu tu kada termasuk ke dalam. Apabila sidin tetap berabah, apabila sidin tetap berabah itu mau apa bisa masuk banyu. Jadi bulu sidin ini diangkat, balakang sini nah, angkat. Minta dah. Sekira apabila sidin dimasukakan banyu, nah, keluar banyu tah. Nah, termasuk di hidung jua. Kan tu sunnah tu hukumnya tu orang berwudu biasa. Nah, orang meninggal pun kaya itu jua, sama. Dan hendaklah dicondongkan kepalanya sedikit supaya tiada termasuk air ke dalam perutnya. Nah, ini jar tadi lah. Dimasukakan dah. Ngalih banar kitab ni padahal nah mencarinya ini. dia tadi tu bajalan dahulu mengurut tadi. Dan hendaklah disucikan dengan kain yang lembut segala daki yang di bawah kukunya. Jadi ini daki nang ada di bawahnya kan ada kalo kadang hirang-hirang kita lah. Nang itu tuh bisa managah banyu masuk tuh. Nah, itu tuh jadi sidin pun ngalih banar tetap ni padahal mencarinya ini. Handak bawa kitab tapi ya tadi tu bajalan dahulu mengurut tadi. Dan hendaklah disucikan dengan kain yang lembut segala daki yang di bawah kukunya. Jadi ini daki nang ada di bawahnya kan ada kalo kadang hirang-hirang kita lah. Nang itu tuh bisa managah banyu masuk tuh. Nah, itu tuh jadi sidin pun jua napa cari kain diuncingakan, nah dibarasihi bagamat kuku-kuku sidin nih. Nah, barasihi bagamat, jangan dipotong munnya panjang, jangan. Apabila ngalih membarasihi harus dipotong jua, kumpulakan kukunya. Termasuk rambut tuh. Kumpulakan kena buat ke dalam kapan sidin. Minta dah. Nah, ada orang kada berhati-hati tuh, oh, apa rambut sidin dibiarakan apa, jangan. Masukakan jua karena itu harta benda ampun sidin jua. Nah, mun ada kukunya adalah, mun sudah nang kadada kukunya kada usah dibarasihi lagi. Apalagi kadada tangannya misalkan, maginnya ai. Kada usah nang dibarasihi lagi dah, kadada tangannya. Orang nang baudu bila tangannya kadada, misal nih, orang baudu tangannya kadada, wajib kada basuh tangan? Tangannya ini kadada, kadada, dasar kadada, wajib kada basuh tangan? Nang kaya Agus lah. Agus nang di sana lah, lain Agus di sini. Ya Allah. Kan telah hati-hati telah kada batangan dah. Iya, apalagi pacar anak batangan kan maginnya ini dipikirakan. Ini nang kada batangan aja dah. Ya Allah. Macam-macam Agus, Gus, Gus. Ya. Agus nang di luar lah, Agus kita di sini, insya Allah mudah-mudahan kada apa-apa ai. Ya Allah. Ini pokoknya nang nama Agus handak baganti barataan. Mbah. Ya Allah. Ya orang kada batangan dah. Atau kada babatis misalkan wajib lah mambasuh lah. Nah, ini kaidahnya fikih dalam hal fikih nih. Apabila orang itu jar, nah, kutunya itu sampai sini ja nah. Nah, ada ingat sini ja nah. Siku ni masih ada, maka wajib dibasuh sisanya nih. Apalagi baya jariji hilang gitu misalkan. Nang ini ja hilang misalkan, ini saini nah. Barang ai apa, karena bawaan lahir kah atau apa kah? Mau kaduduanya, mau sabalah aja. Apabila ada muncul sedikit nah di bawah pada siku sini, maka wajib dibasuh. Sampai mana basuhnya? Hingga mana? Sampai siku. Apabila kadada di atas siku, nang kaya, maaf nih, nang kaya Agus gitu nah. Nya kan sini, maka ujar napa sunnah disapu tetap. Jadi dibasahi tetap dah anunya bagian bahu tuh. Kaya itu jua batis dah. Batis misalkan kadada sebelah. Hingga sini aja misalkan batis lah sunnah dibasahi tuh bagian sininya. Minta. Tapi apabila nang di batis ini nang napa ngarannya? Batis ini nang kadada tuh nang, maaf, maaf, maaf. Nang ini aja nah hilang nah. Ini kan masih ada nang batasan nang wajib dibasuh, maka tetap wajib dibasuh. Tuh, tuh. Mun orang kada bakapala, wajib kada anu baudu basuh kapala? Hah? Wajib kada? Nah, meninggal sudah kada dipikirakan lagi. Iya lah, wajib kada, kada bakapala. Mati dah orang kada bakapala tuh. Itu pertanyaan jebakan namanya. Nah, minta adalah. Ayo, sambung dikit lagi, nah. Dan pada liang telinganya. Nah, jadi sama lah. Artinya kuku di liang telinga ini nanti pakai kain lembut, tadi pakai kain basah. Nah, kemudian dibasuh kepalanya. Nah, kepala dulu, atas nih. Jangan muha dulu, kepala dulu. Nah, jadi makanya kan posisi orang itu kan berabah minta. Jadi nang kaya dikeramasi dulu sidin. Nah, kaya dikeramasi tah. Nah, kaya dikeramasi, kaya dikeramasi tah. Nah, itu kalau kepala aja, kalau kada mau sampai ke muha tah. Dibasahi dulu kepala. Imbah kepalanya dan mukanya hanyar tuh, tapi jangan disiram. Minta tah, jangan disiram. Apa ya? Jangan nang banyak banyu menyiram. Makanya posisinya tuh harus kaya ini nah, kira kepala sini nah. Mun kada lamak sidin. Nah, begamat sambil sedikit saja banyu nang iyanya apa, kain atau tangan seorang nang dijalanakan ke muha sidin. Minta tah. Anunya bagian bahu tah, kaya itu jua batis tah. Batis misalkan kadada sebelah. Bagian sini aja misalkan batis tah sudah dibasahi tah. Bagian sininya minta. Tapi apabila nang di batis ini nang, napa ngarannya? Batis ini nang kadada atau nang, maaf, maaf, maaf. Ini aja nah hilang nah. Ini kan masih ada nang batasan nang wajib dibasuh, maka tetap wajib dibasuh. Mun orang kada bakapala, wajib kada anu bawudu basuh kapala? Wajib kada? Nah, meninggal sudah kada dipikirakan lagi. Iya lah, jar, wajib kada, kada bakapala. Mati dah orangnya kada bakapala tuh. Itu pertanyaan jebakan namanya. Nah, minta lah. Dan pada liang telinganya. Nah, jadi sama lah. Artinya kuku di liang telinga ini nanti pakai kain lembut, tadi pakai kain basah. Nah, kemudian dibasuh kepalanya. Nah, kepala dulu, atas nih. Jangan muha dulu, kepala dulu. Nah, jadi makanya kan posisi orang itu kan berabah minta. Jadi nang kaya dikeramasi dulu sidin. Nah, kaya dikeramasi tah. Nah, nang kaya dikeramasi, kaya dikeramasi tah. Nah, itu kalau kepala aja, kalau kada mau sampai ke muha tah. Dibasahi dulu kepala. Imbah kepalanya dan mukanya hanyar tuh, tapi jangan disiram. Minta tah, jangan disiram. Apa ya? Jangan nang banyak banyu menyiram. Makanya posisinya tuh harus kaya ini nah, kira kepala sini nah. Mun kada lamak sidin. Nah, begamat sambil sedikit saja banyu nang iyanya apa, kain atau tangan seorang nang dijalanakan ke muha sidin. Minta tah. Oh, ambil banyu itu nah. Boleh aja jua. Bubuyakan di atas sidin sini nah. Sambil digosok-gosokiakan. Makanya jua apabila ada kulawarga atau kawan meninggal, seseorang ada kesempatan melihat cara orang memandii, umpat melihat. Jangan nang hi, takutan. Jangan takutan. Ih, apa ditakutakan? Belajar melihat, oh, kaya itu caranya tah. Dan sebahagian ulama mengatakan umpat memandii itu adalah hukumnya napa, sunnah. Sunnah hukumnya asal nang sama nih lah, binian sama pada binian tah. Nah, kenapa? Karena dengan itu bisa menyadarakan seorang, jar ulama, artinya nah, kaya ini pang nah, kaina aku, kaya ini kaina aku tah. Nah, kada kawa napa-napa lagi, kada bisa napa-napa lagi, semuanya orang nang manggawiakan. Kemudian maka jangkutnya jika ada laki-laki dengan air daun bidara. Tahu itu lah daun bidara. Nya wahini daun bidara ada nang daunnya, ada nang berupa bubuk, ada nang berupa bubuk wayah ini dicampur ke banyu, mun apabila daunnya itu dibuat mungkin dikacak-kacak sekira ada bau daunnya tuh nah tetap ada. Jadi janggut nang berjanggut nih, nang berjanggut tah. Dan barang sebagainya, dan disurui rambut kepalanya dan janggutnya dengan surui yang jarang giginya. Jangan surui rapat. Surui rapat tarunggut rambut sidin kasihan. Ini nang jarang-jarang aja tarang. Ada kalau lagi surui nang pina jarang aja, karena nang itu aja dipakai. Nah, surui begamat tah. Dengan perlahan-lahan supaya terpelihara daripada tercabut rambutnya. Nah, minta jadi sekira kada tercabut rambut sidin. Maka dimasukkan rambutnya yang tercabut ke dalam kapannya. Nah, apabila ada tacabut, mau bulu nang mana pun, rambut kah, maaf, bulu katiak sidin kah, bulu dada, bulu ari-ari sidin kah, apabila tacabut termasuk kuku. Nah, kuku nih. Ngalih membarasihi. Lalu ditatak kuku sidin, kada apa-apa, karena darurat. Tapi kukunya jangan dibuang, buat jua dalam kapan sidin, karena itu hak ampun sidin dah. Balum, 15 menit dulu. Sedikit lagi nah. Iya, tahu ya, ulun pian handak anu, handak bingkai dah. Tahu aja. Pada ada nang handak bakamih sudah. Iya, ada nang parut lapar. Iya, rusak. Itu batinggi kah, batinggi kah? Ya kah, batinggi kah? Batinggi. Nah, nang itu kada tinggi, sini kada lah. Oh. Untung lah, anu apa, pasangnya malam jangan siang kayak ini nah, paksa mau pelampung masing-masing kita. Mbah. Mbah, Allah. Ya kah, batinggi kah? Batinggi. Nah, nang itu kada tinggi, sini kada lah. Oh. Untung lah, anu apa, pasangnya malam jangan siang kayak ini nah, paksa mau pelampung masing-masing kita. Mbah. Mbah, Allah. Anak kawai. Hati-hati lah, hati-hati banar ai. Kalau pina tadua ular di rumah. Baular banar ya. Iya, baular banar. Ya Allah. Sedikit lagi. Nah, nah, nah. Setelah itu maka dibasuh pihak. Nah, ini cara mambasuh awak. Jadi ini kepala ini sudah selesai lah. Nah, sudah selesai dan segala nang kepala tadi, muha, nah, segala belakang-belakang sini sudah selesai. Lalu cara mambasuh awak pulang. Nah, ini tata caranya. Mun handak kada kaya ini kada apa-apa jua sebenarnya, cuman ini nang bagusnya, nang lebih terpelihara dan lebih afdalnya. Maka dibasuh pihak kiri yang terkahadapan mula-mula daripada lehernya, di sisi mukanya hingga tapak kakinya. Setelah itu maka dihiringkan mayit itu pada lambung kiri, maka dibasuhnya sebelah kanannya yang terkebelakang mula-mula daripada yang di sisi kulit pundungnya hingga ke kakinya. Setelah itu maka dihiringkan pula pada lambung kanan, maka dibasuh sebelah kiri badannya terkebelakang mula-mula daripada yang di sisi kulit pundungnya hingga kakinya. Dan tiada diulangi membasuh kepalanya dan mukanya karena dipadakan dengan basuh yang dahulu. Hanya hendaklah membasuh badan bahwa ditinggalkan, maka apa dahulunya, hanya hendaklah membasuh badan bahwa ditinggalkan kepala dan muka dan dimulai daripada pihak leher yang di sisi kepalanya jua. Nah, jadi kaya itu lah caranya lah. Kaya apa lah contohakan. Ini mayit lah. Ini ya, ini contoh. Anggap ini muka sidin lah. Lah, ini mau hadapan muka sidin. Nah, kan berbeda kayak ini lah. Nah, ini kepala sidin, ini gulu sidin. Jadi membasuhnya itu lah berdiri. Sakit dia, Bang. Ini kada karancakan, kada lah. Nah, ya, kada karancakan kena. Tuha jua pang nih, 10, 10. Nah, kawai. Dan paham aja lah, mudahan paham aja pian ini, jangan ada patung-patung. Pian gabung, gabung. Pian nang mandi, jangan ulun. Lah, nah, ini bagian muka. Nah, ini bagian belakang nih, nang ada batisnya tiga nih, nah, bagian muka. Nang dibasuh pertama kali di hadapan sebelah kiri sini, nah, bagian kiri nang muka. Mulainya dari sebelah leher. Nih, dari gulu. Basuh nang hadapan, nang di muka. Ini kepala sidin, ini gulu sidin. Jadi membasuhnya itu, nah, Berdiri. Sakit dia, Bang. Ini kata, buka jua, boleh, boleh. Nah, kawan. Dan paham aja lah, boleh paham aja, kita sini jangan patok-patok. Siap, siap, siap. Iya, mandi, jangan dulu. Nah, nah, ini bagian muka. Nah, di bagian belakang nih, ada satu ketiga nih, bagian muka. Nang dibasuh pertama kali di hadapan sebelah kiri sini, nah, bagian kiri nang muka. Mamulai dari sebelah leher. Ini dari dulu. Basuh hadapan nang di muka dulu. Sampai ke batis sidin. Sudah. Imbah tuntung sampai ke batis, hiringakan awak sidin. Nah, hiringakan, hiringakan nang untuk keluar, hiringakan ke kiri. Habis itu maka pulang bagian kanan. Nah, sebelah kanan ini pulang. Nah, tapi dari belakang. Nah, belakang kanan. Dari mana nih? Dari bulu punggung sini ya. Terus sampai ke telapak kaki sidin. Imbah itu pun nang belakang kanan, habis itu baru pulang. Nah, habis itu baru pulang hiringakan pulang awak sidin ke kanan. Hanyar belakang sebelah kiri. Imbah itu pun sebelah kiri, hanyar hadapan sebelah kanan. Nah, jadi muka kiri, habis muka kiri, belakang kanan. Imbah belakang kanan, pindah hiringakan awak sidin pulang. Apa pulang? Nah, dibulikakan ya. Hanyar ada apa namanya, belakang kiri, hanyar muka kanan. Gitu, kan? Nah, dan kepala kada usah lagi karena cukup aja sudah dari tadi. Yang pertama itu tadi habis sudah pertama itu cukup aja sudah. Nah, muka kiri, imbah tuntung muka sebelah kiri, ingat dari leher aja, jangan dari kepala. Muka kiri, imbah tuntung muka kiri, hiringakan awak sidin ke kiri, belakang, belakang kanan. Imbah tuntung belakang kanan, bulikakan awak sidin, hiringakan belakang kanan awak sidin. Hanyar belakang kiri, imbah tuntung belakang kiri, rataakan piring tangan awak sidin, tapi kepala sudah bisa dapatkan, tetap ditungkapakan kepala sidin saja, hadapan sebelah kanan muka, untuk caranya. Dan kada usah lagi muha, muha kepala, kada usah lagi, bersih-bersih, kada usah lagi. Karena cukup aja sudah yang pertama. Nah, sedikit aja lah. Dan disunahkan sekalian air membasuh yang tersebut itu dengan air udara. Kemudian dibasuh pula seperti kelakuan yang tersebut itu dengan air yang menghilangkan dia. Nah, jadi yang pertama basuhan itu tadi. Nah, yang pertama tadi yang ada banyu yang ada udara. Habis itu pulang untuk sebelah kanan ya, itu pulang dari kiri, tapi pakai banyu biasa. Banyu biasa menggunakan banyu bakas banyu anu bacampur di dalam tadi. Nah, Isya sudah lah. Nah, Isya sudah. Nah, Isya ya, asar sudah. Waktu apa, apa aja waktu Isya itu baru pakai Isya. Nah, tadi, air yang setelah itu.